من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وما علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Amma ba'd. Saya ada post dalam WhatsApp. Boleh buka. Kita sampai di Maliki Yaumiddin ya. Maliki Yaumiddin. Apa arti Maliki Yaumiddin ya? Kalau kita lihat dalam Al-Quranul Karim, Maliki Yaumiddin ya memberi makna raja. Malik ialah perkataan raja. Maliki Yaumiddin, raja pada hari pembalasan. Maliki Yaumiddin, atau pemilik hari pembalasan. Yaumiddin ni hari kiamat lah, hari pembalasan. Manusia akan dibalas atas apa yang pernah dilakukannya semasa di dunia. Kita nangga tafsirnya, Maliki Yaumiddin ya juga boleh diterjemah dengan yang menguasai hari pembalasan. Kena Allah dianggap menguasai hari pembalasan? Karena masa saya si ada orang yang berpangkat lagi masa saya. Orang yang dapat kontrol, orang yang dapat melakukan sesuatu pada masa saya hanya Allah sahaja. Orang lain dah saya dapat lagi. Maka Allah lah Malik pada masa saya. Malik itu raja. Allah lah Malik pada masa saya, penguasa pada masa saya yang yang berada di padang mahsyar ya. Manusia kan masa saya semua mati, kemudian dihidupkan semula. Maka Allah akan mengira segala amal yang pernah dilakukan oleh manusia. Si ada siapa? Macam di dunia tu kan ada raja, ada presiden, ada sidak macam-macam. Tapi di akhirat semua raja-raja dunia ya sama setara semua dengan macam manusia biasa. Cuma yang menjadi raja pada masa itu hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya disebut Malik Yaumiddin, yaumi hari. Ad-din memberi makna hari pembalasan atau hari kiamat. Hari kiamat. Allah lah satu-satunya yang berkuasa. Segala sesuatu tunduk kepada kebesarannya. Kita tangga no hijau perkataan Maliki Yaumiddin. No kertasnya hijau. Mengharapkan nikmatnya dan takutkan seksanya. Pada masa saya semua takut. Termasuk para nabi, para malaikat, semua tunduk takut. Karena yang berkuasa pada hari tersebut hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah lah yang memberi pahala pada masa saya. Siapa yang dikehendakinya mendapat pahala terhadap amalan baik dan memberi ancaman terhadap perbuatan buruk yang mereka lakukan. Manusia. Karena Allah bos. Boleh kita katakan Allah pada hari adalah bos. Tidak ada bos selain daripada Allah Ta'ala. Malik bolehlah diterjemah dengan bos. Orang yang disegani, orang yang ditakuti. Tapi Allah bukan orang lah. Tuhan. Tuhan yang ditakuti, Tuhan yang disegani, Tuhan yang tukang beri pahala, Tuhan yang akan menyeksa kita kalau kita patut diseksa. Maka berdasarkan kepada ayat tadi, Maliki Yaumiddin ya, apa pengajaran dapat kita ambil daripada syiar? Lihat no, muka surat 4, kertas nak putih ya, si ada.
kat surah 4. Memberi makna pemilik yang menguasai, di atas. Semua imam qiraat kita nangga membaca pendek. Seperti Nafi' dan Warsh. Bacanya Maliki Yaumiddin. Pendek malnya. Maliki Yaumiddin. Semua imam qiraat baca macam ya, kecuali baca pendek seperti apa? Seperti Nafi' dan Warsh. Apa makna mun dipendekkan? Memberi makna memiliki atau mentadbir, menguasa, mencipta dan lain-lain. Punya pendek. Maliki Yaumiddin. Jadi kedua-dua menunjuk pemilikan Allah terhadap alam semesta secara mutlak. Walaupun dibaca panjang, Maliki Yaumiddin atau Maliki Yaumiddin. Semuanya memberi makna pemilikan. Yang memilik alam semesta ini adalah Allah. Kita cuma penghuni, tetamu yang berada di alam semesta ini dalam masa yang terhad. Ada yang hidup di dunia itu umur 70, 80, mati. Ada yang baru lahir pun mati ada juga. Ada yang umur 20 pun mati. Kita cuma tetamu sebentar saja. Tiba masanya kita akan dipanggil balik. Kepada siapa? Kepada Malik. Kita balik ngagak Malik balik. Yaitu Allah Subhanahu Wa Taala. Untuk beri pahala atas perbuatan baik yang kita lakukan di dunia, atau kita diseksa disebabkan perbuatan jahat yang pernah kita lakukan dan engkar tidak mau melaksanakan apa yang diwajibkan oleh Allah SWT atas kita, seperti salat, puasa dan lain-lain. Bukan saja Allah yang memiliki hari kiamat kelak. Malah Allah juga memiliki harta dan dirinya miliknya sendiri. Harta yang ada kita pun milik Allah Subhanahu Wa Taala juga. Kita diberi pinjam dengan harta yang sebentar. Diri kita pun untuk anggota kita semua milik Allah Ta'ala. Kita diberi pinjam makainya sekejap. Kita hidup di dunia. Semua pinjam. Ini buktinya pinjam. Buktinya setiap kita melakukan perbuatan salah menggunakan tangan kita, kita akan dihukum di akhirat kelak. Karena tangannya pinjam. Bukan milik kita. Apa kebaikan kita lakukan di dunia dulu, kita dapat pahala melalui tangan kita ya. Siapa ambil pahala? Allah Ta'ala. Kena sebagai balasan baik. Karena kita menggunakan anggota yang Allah pinjamkan itu dengan cara yang mendatangkan pahala. Ya. Kedua, padahal kita cuma diamanah untuk menjaga ke arah kebaikan. Kita disuruh jaga. Payah nih juga jaga. Memanglah kadang-kadang payah. Kita disuruh jaga supaya anggota kita dilakukan dengan yang sepatutnya, yang mendatangkan pahala. Hindarilah kita daripada melakukan maki anggota kita perkara yang mendatangkan maksiat dan kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab ya kalau kita salah guna harta, salah guna anggota, kita akan dibalas di akhirat. Sampai dalam surah Yasin ya, madah bahwa tangan kita akan bercakap, anggota kita, kaki kita akan jadi saksi. Kena jadi saksi karenanya milik Allah. Kita dipinjam aja. Dia akan menceritakan tentang cemne kita guna anggota kita masa di dunia dulu. Allah nanya dia kepada anggota. Kena aku beri pinjam kau 70 tahun makai ya. Tak apa-apalah kau. Dia akan menceritakan apa di polahnya. Sebab karena ya milik Allah. Jadi maliki ya tadi, maliki yaumiddin, Allah memiliki atau Allah yang
mentadbir, menguasai dan mencipta alam semesta, termasuk kita tubuh badan kita. Ciptaan Allah Subhanahu wa taala dan dipinjam buat sementara waktu. Allah, kita mikir kadang-kadang macam ya. Kita pernah salah guna anggota kita dulu mungkin masa lagi muda. Salah guna anggota, ya Allah. Tapi ada jalan keluar lah, taubat. Kita taubat, kita mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala atas ketelanjuran atau kesengajaan kita. Saya tahu jahil pada masa saya. Kita mikir tangan tu kita empun. Masa saya kita mikir palak tu kita ngempun, mata kita ngempun, hidung kita ngempun. Kita fikir macam ya. Kata aku lah hidung aku, kan macam mana ada nak. Kata aku lah tangan aku. Bukan tangan kau ya. Tangan pinjam. Tangan pinjam. Kena, si tahu. Ini ada orang madah saya. Belum belajar agama, si tahu. Kita fikir semua benda totally milik kita. Sebenarnya, si ada satu pun milik kita. Kenapa milik kita? Buktinya, kita keluar daripada rahim ibu kita, si ada mbak papa. Apa mbak tu duit kah? Si ada mbak papa. Ilmu, si ada. Kita udah siap dilengkap dengan tangan, dengan kaki, dengan apa. Keluar daripada perut ibu kita. Untuk digunakan semasa kita hidup dengan sebaik mungkin. Baik. Kemudian, Yaumiddin. Maliki Yaumiddin. Ad-dinnya ialah hari pembalasan. Atau hari kiamat. Ad-din. Ad-din ya asalnya agama. Hari agama. Kenapa disebut hari agama? Karena pada masa saya, manusia diadili melalui agama masing-masing. Agama salah, yang akan dihukum. Maka agama yang betul, insya-Allah, yang akan diberi pahala dan dimasukkan ke dalam syurga. Karena agama yang diturun oleh Allah Ta'ala ke muka bumi itu hanya satu. Yaitu agama Islam. Nabi Adam dulu Islam. Nabi Nuh dulu Islam. Nabi Idris. Kayak Nabi Yaqub. Nabi Ibrahim. Dan keturunannya semua. Semua sidak yang muslim. Sampai ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi akhirnya agama jadi berpecah. Jadi sesat, nyembah berhala dan sebagainya. Sampai ke hari itu kita langgar. Agama-agama sesat macam-macamnya kesesatan. No, dalam Islam yang pun menjadi sesat pun banyak juga. Baik. Contohnya kematian masuk kubur. Ya contohnya. Kita mati masuk kubur. Semua harta kita tidak dibawa. Kena harta kita sih dibawa. Karena kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, kita keluar daripada rahim ibu kita tanpa membawa apa-apa dan kita kembali kepada Allah pun tidak membawa apa-apa. Yang kita bawa hanya amal saleh kita yang dapat membantu kita di akhirat nanti. Pakaian tinggal. Pakaian kita dalam lemari mungkin ada 10 ringgit, 20 ringgit. Tinggal semua. Orang beli kain murah dengan kita, kain putih, pakai bungkus badan kita. Ya aja. Kasut yang banyak dalam lemari kasut, sik dimba. Selipar sik dimba, kofiah sik dimba, serban sik dimba. Semua sik dimba. Jubah sik dimba. Semua tinggal. Sedih, oh? Tinggal semua. Tapi masa kita hidup, kemain nak beli ya, beli tok, beli nak pandai habis beli. Beli baju baru, beli kasut baru, beli selipar baru. Itu beli esok mati dah tinggal. Patutnya kita pakailah ala kadar aja. Nak masih bagus, bolehlah dibeli lagi. Sampainya habis rosak, baru kita beli baru lagi.
Tu kasut aja kita nangga orang nak kaya-kaya. Sigit lemah pergi penuh. Kasut aja. Lo magik dak seluarnya. Lo lagi dak capalnya. Macam-macam. Ada serbannya. Kayak lagi kereta 5-6 buah depan rumah. Wah, orang dalam rumah enggak ada orang. Kereta 5 lagi. Ya kan ditanya di akhirat tak? Apa keperluan kau beli gila banyak membazir? Bersedekah lokek kau. Tapi kau pun kereta beli kadang-kadang sebulan bawa makan sikit nun. Macam kita nangga salah seorang raja di Pulau Borneo, tak malas nak jemput siapa. Kenangga kereta. Saya ingat saya masuk istana dulu. Tidak ada nak nangga kereta koleksi raja ya. Okey, turun debah. Di basementnya debah. Lah, lautan kereta Porsche, kereta Mercedes. Sedang kereta nak mau muka. Tiada ada kancil apa kayak apa gunangannya. Okay. Ke kebun pun pakai Porsche. Apa ya ya si akan ditanya? Tanya, tangan dia ditanya. Ya getah kan? Ditanya. Dari sini kan. Si berganjak kaki anak Adam atau manusia di padang mahsyar kecuali ditanya 4 perkara. Salah satu. Oh, cara dapat, cara belanja. Harta kau dari sini kau dapat, kemana kau membelanjanya? Umur kau, apa yang kau lakukan semasa kau umur sekian. Ada faedah sih. Ilmumu, sini kau dapat ilmu, kemana kau mengamalkan ilmu tersebut? Zaman mudamu, sini kau ngabis zaman muda kau. Sampai kau siap sembahyang, siapa? Apa pula kau? Nanya, Allah nanya. Jawab kah? Siapa nyawa? Takut. Ini jawab. Nah, yang semua dah tertulis jawapannya. Mudah tertulis kena Allah nanya. Allah nanya sebagai adilnya Allah Ta'ala-nya si mau terus baca nak elusus diseksa si mau. Allah nak dengar dia mulutnya. Nak dia tulis ya. Betul kasih. Memulutnya si pandai kelakar. Tanya terus ke anggotanya. Mulutnya ditebat. Karena mungkin pebulak, maka disuruh anggotanya berkelakar. Mengaku kesalahan. Allahu Akbar. Kita mikir macam sebenarnya. Kehidupan dunia tu satu sebentar aja sebenarnya. Macam kami orang tu umur dah palak 6 tu. Rasa macam kematiannya dah terlalu hampir gila. Rasa dah siap ada masa rasa nak melakukan sesuatu yang macam masa muda. Okay. Kita rasa macam mati begitu dekat. Amalan terlalu sedikit. Taubat apakah diterima Allah saya tahu. Amal yang kita lakukan diterima kan isi belum tahu. Di akhirat kalau bawa tahu betapa sikitnya apa yang kita lakukan untuk bekal pergi ke akhirat kelak. Baik, sebab itu hanya amanah yang dititip sementara di dunia. Semua yang merupakan amanah yang Allah titipkan kepada kita sementara kita hidup di dunia. Tak tangan, tak kaki, tak mata, tak hidung, tak mulut, tak kemaluan. Ya dipinjam sementara. Bukan milik kekal. Bukan milik mutlak. Tetapi sementara.
kita hidup di dunia. Ya pun diambilnya sikit sekali. Mata jadi rabun, nah kan? Tangan jadi kaku. Ada orang paralyzed, siapa bergerak. Allah ambil sikit sekali. Telinga jadi kurang dengar. Orang ada hijaunya, ada kuning, misalnya. Dah situ dengar. Kaki sakit. Palak sakit. Mata dah rabun, rambut dah uban. Putih. Ini. Muka dah berkedut. Tenaga lemah. Asa. Nak angkat barang berat sikit. Desik terkabir. Kedak pergi budak dulu. Berjalan sik boleh laju gila. Sikit sekali Allah ambil. Sikit sekali Allah ambil. Kelak banyak ambil semua. Matilah. Ada juga orang yang masih cakah dia dimatikan. Ada juga. Ada yang mati melalui sakit. Ada yang mati melalui tenaga masih kuat. Tapi mati oleh karena ajal sampai terpaksa mati. Walaupun masih sakit. Karena ia semua kuasa Allah Ta'ala. Siapa ada siapa dapat melarang. Melarang jangan ambil ke dulu Tuhan. Ini boleh. Ini apa? Siapa yang larang kita? Allah sih kan dengar larang kita. Enggak boleh kita berdoa. Ya Allah. Sehatkanlah aku di hari-hari tuaku. Ya jalan. Untuk apa? Untuk ibadat. Sehatkanlah aku di hariku yang semakin tua tu, supaya aku dapat beribadat dengan sempurna. Aku semua ibadat secara sempurna. Karena ibadat belum banyak. Kita mulai ibadat dah tua dah. Ada setengah kita nak. Umur 50 wow ya ada. Sebelumnya sih. Nah. Dia kata mula. Benda dah terjadi. Cuma taubat aja lah. Karena Allah maha menerima taubat. Kemudian kita akan menerima balasan di akhirat nanti. Nah, ya. Akhirnya kita akan dibalas. Kebaikan yang kita bawa akan dibalas dengan kebaikan. Keburukan yang kita bawa, dosa, kita akan dibalas dengan hukuman, dengan neraka dan sebagainya. Ya balasan yang telah dijanji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Janji Allah siapkan pula. Allah madah aku akan nyeksa, akan nyeksa. Allah madah aku akan ngampun, akan ngampun. Allah madah kau syurga, kau akan masuk syurga. Tiada siapa dapat lari daripada takdir dan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Cuma kita sebagai makhluk disuruh berusaha aja lah. Berusaha dengan kudrat kita yang lemah tu. Di samping berdoa. Ya Allah tolonglah aku. Selamatkanlah aku di akhirat nanti. Boleh? Selamatkanlah aku dalam kuburku nanti ya Rabbi. Terangkanlah kuburku. Jauhikanlah aku daripada perkara-perkara yang menakutkan di dalam kuburku nanti. Boleh kita berdoa. Ya enggak caranya, ada cara lain. Minta. Sebab ya Nabi kan, yang kita baca sebelum salam, Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri. Ya Allah, jauhkanlah aku daripada azab kubur. Disebut kubur. Azabal qabri. Kayak azaban nar, azab neraka. Dua di akhirat, dua di dunia minta kaya. Yang ketiga, min fitnatil mahya wal mamat, ya benar di dunia. Kayak min fitnatil masih dajjal kan di dunia keluar. Dua, minta doa yang 4 IG, 2 untuk akhirat, 2 untuk dunia. Kita minta dengan Allah Ta'ala. Dan kita disuruh minta. Jangan masalah sebelum minta gila. Jangan. Si boleh. Allah
paling bencinya orang si mau berdoa. Karena orang si mau berdoa ya dianggap sombong dalam Islam. Mustakbir. Dalam Quran banyak nyebut tentang orang-orang yang si mau berdoa, Allah anggap orang yang sombong. Maka kita disuruh terus berdoa. Makin banyak kita berdoa, Allah makin suka. Nampak yang kita tuh hambanya, memerlunya. Ya di mau Tuhan. Nyuruh kita supaya nampak kita tuh merlunya. Jangan nampak macam kita si merlunya, Tuhan paling marah. Mustakbir, sombong. Sebab ya kita setiap musibah nimpak kita sebab apa? Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Kami milik Allah, kepadanya lah kami kembali. Pengakuan kita. Tenangga benda pelik, Masya Allah. Sebut macam ni. Subhanallah. Allahu Akbar. Kenapa? Semua nama Allah di mulut kita. Ya Allah suka. Okay? Allah suka. Kita nampak berhajat dengannya. No, ialah Allah suka. Nampak yang kita tu makhluk yang kerdilnya adalah Tuhan yang maha hebat. Kita tu semua atas kehendaknya. Kita tidak dapat nak protes. Tidak dapat nak melarang. Tuhan yang maulah tu siapa. Cuma kita diberi kuasa untuk berdoa. Kasihanilah aku ya Allah. Allahumma arhamni. Kasihanilah aku. Allahumma arhamni. Kita nangga orang mati, kita doakan irhamni juga. Allahumma ufirlahu warhamhu. Ya Allah ampunkan dosanya dan kasihanlah kepadanya. Minta kasihan. Untuk tempun masa hidup tu, Allahumma ufirli warhamni. Ya Allah ampunkan dosaku, kasihanlah padaku ya Rabbi. Aku serba kekurangan. Ibadat ku lakukan serba kekurangan. Pahala bau sikit. Dosa bertimbun. Munsi ada belas kasihan kau habislah aku tu kelak di akhirat. Rabbana zalamna. Ayat doa diajar Allah. Rabbana zalamna anfusana. Ya Allah ya Tuhan kami. Kami menzalimi diri kami. Wa illam taghfir lana. Andai engkau tidak mengampun kami. Lanakunanna minal khasirin. Nescaya kami akan rugi di akhirat nanti. Allah ajar gitu doa dalam Quran. Kotanya nak nyuruh kita berdoa. Nampak yang kita tu hambanya apa? Nah, ya Allah suka. Bukan sombong. Ya, aku tidak ada perlu dengan Tuhan. Saya boleh. Macam Fir'aun dulu. Ngaku dirinya Tuhan. Si merlu kepada Tuhan katanya. Akhirnya apabila mati lemas, Tuhan juga disebutnya. Mulutnya. Tapi si selamat. Tuhan si mau nyelamatnya. Karenanya sombong. Menganggap dirinya berkuasa. Ya, bekal untuk ke alam kubur hanya amalan saleh. Ya. Pembalasan di akhirat kelak. Dinnya tadi. Yaumiddin. Maliki yaumiddin. Bekal satu aja. Apa? Amal saleh. Amal yang baik-baik. Semayangnya, posanya, hajinya, umrahnya, zakatnya, sedekahnya. Berbuat baik dengan ibu bapa, buat baik dengan kaum keluarga, buat baik dengan kaum kerabat, buat baik dengan jiran tetangga. Ya, semua dianggap amal saleh. Amal saleh ya, pahala ya. Pakai mbak ke akhirat. Untuk dilihat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Apakah Allah nerima amal saleh kita ya? Atau Allah tolak? Itu pulang pada Allah lah. Supaya kita disuruh mulah sebaik mungkin. Supaya amal saleh kita kelak diterima. Kita takut lelah aja di dunia tu semayang paling rajin.
Sampai di akhirat mempersembahkan amal saleh, kebanyakannya sih diterima. Ya Allah. Dah je lelah di dunia dulu. Di akhirat kita dalam bahaya. Apabila amal kita sih diterima oleh Allah SWT. Atau amalan kita hangus. Disebabkan kita suka dengki dengan orang. Kan ada hadis ya. Al-hasadu ya'kulul hasanat kama ta'kulun naral hataba. Orang yang suka dengki, iri hati, cemburu, sakit hati dengan orang tanpa sebab, amalnya akan hangus sama seperti daun-daun kayu kering dimakan oleh api. Daun kering makan habis kan sekejap habis. Cemia amal kita habis. Disebabkan riak sama juga. Riak menyebab amal kita terhapus habis. Kita melakukan ibadat karena ingin nak show off dengan orang. Ingin nak menunjuk-nunjuk dengan orang. Maka amal kita siap ada pahala. Terhapus pahalanya. Maka kita melakukannya hendaklah ikhlas semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan ada kerana selain daripadanya. Kemudian yaum. Tadi din yaum. Yaum ya adalah mengikut nahunya zarfuz zaman namanya. Perkataan ini disebut zarfuz zaman. Apa zarfuz zaman? Menunjuk kepada waktu. Yaum kan hari. Hari itu akan menunjuk kepada waktu, menunjuk kepada waktu, hari. Sebab itu hanya tadi artinya hari yang pasti berlaku. Yaumuddin, hari kiamat kan pasti berlaku. Tiada siapa dapat meragukan. Bila berlaku kiamat, mulalah yaumuddin, hari pembalasan. Nya akan berlaku. Si dapat dimungkiri. Ya udah janji Allah Ta'ala. Diabadikan di dalam surah Fatihah. Maliki yaumiddin. Bahwa yaumiddin ya ada. Kita akan kesia semua kelak. Setelah kita mati. Dan menandakan bahwa waktu tersebut dekat. Dekat sih. Hari pembalasan dekat ke jauh? Kita memang rasa jauh kita. Kerana kita anggap diri kita lambat kita nak mati. Padahal mati setiap detik. Kita boleh mati. Berarti hari pembalasannya dekat. Jadi Allah guna perkataan yaum ya. Menanda bahawa hari pembalasannya terlalu hampir. Untuk kita setiap manusia tu. Cuma manusia tu kadang-kadangnya merasa mati yang masih jauh. Ceriknya aku gig muda. Aku si ada sakit. Kenanya si faham. Mati bukannya sakit. Sakit aja penyebab mati. Si sakit pun mati. Erti hari pembalasan dekat. Pap mati masuk kubur kan dibalas. Siapa yang jawab? Balas. Dipok. Tenggelam sampai 70 hasta dalam tanah. Dipok melekat dengan cemeti daripada neraka. Berapa jam je? Mati pagi pukul 10. Pukul 11 ambil mandi. Pukul 12 sembak ke kubur. 2 jam. Kayak ditinggal orang. Kita seorang ke dalam. Melekat pop masuk. Tiba hari pembalasan. Dekat sih. Dekat. Cuma kita yang merasanya jauh. Okay. Kematian amat dekat. Baik. Biasakan berbuat dan bercakap yang baik-baik. Nah, ya caranya. Supaya kita nerima balasan yang baik. Latih di kita bercakap benda baik aja daripada mulut kita. Benda baik, benda mendatangkan pahala. Sebut nama Allah sentiasa. Kalau merasa bersalah sebut astaghfirullah. Kalau rasa terkejut Masya Allah. Kalau kagum nangga apa kan Masya Allah, Subhanallah.
La quwata illa billah. Jadi mulut kita sentiasa berzikir. Saya sik langsung. Apabila mulut kita sentiasa berzikir secara sik langsung, kemungkinan masa kita nak mengembus nafas terakhir mati, kita akan teringat dengan Allah. Walaupun ada orang ngajar kita ngucap. Kita pun inisiatif. Kerana kita dah terbiasa hidup ke daerah. Rasa sakit ingat Allah. Apalagi dekat-dekat nak mati. Nangga malaikat maut datang agak kita. Kau datang nak cabut nyawa kau. Kita orang taat misalnya. Kita akan teringat dengan Allah. Ya Allah, tolonglah aku ya Rabbi. Minimalkan sakit aku ketika aku dicabut nyawa. Allah aja. Macam mana doa minta ringan mati? Ada kan dalam Quran? Macam mana weh? Ha? Rabbana hawwin alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal afwa indal hisab. Wahai Tuhan kami, hawwin, ringankan ketika kami dicabut nyawa. Jangan terlalu sakit gila. Perlahan, hawwin alaina fi sakaratil maut, ketika aku dalam sakaratil maut. Apabila nyawa dah keluar, wan najata minan nar, lepaskanlah aku daripada seksa neraka, jangan dimasukkan. Wan najata minan nar wal afwa indal hisab, dan ketika pembalasan di padang mahsyar kelak, maafkanlah kesalahanku, janganlah dibalas kesalahan aku dulu. Maafkan ya Allah. Cantik ya doa Allah aja dalam Quran. Rabbana hawwina alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar. Allahumma hawwina alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal afwa indal hisab. Wah. Allah aja, kena Allah aja. Nyemak kita selamat. Allah tu si maut nak nyeksa kita. Dia suka kita masuk surga. Macam-macam dia ajarnya. Cara minta maaf dia ajar. Cara mohon supaya diringan dicabut nyawa dia ajar. Cara minta ampun dia ajar. Cara beribadat macam ni salat dia ajar. Semua dia ajar. Si adanya nana apalah las kati aku saya ada. Macam ni cara mula haji dia ajar. Lengkap dalam Quran. Macam ni cara puasa dia ajar. Zakat dia ajar. Berapa patut diberi zakat. Semua ada ilmu yang di dalam Al-Quran. Untuk panduan kita. Untuk menghasilkan pahala. Untuk dimbak pulang. Untuk dimbak pulang. Supaya pergi ke alam kubur dalam keadaan redha. Dan diredai. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, kata Allah nunggah. Wahai jiwa yang tenang. Irji'i ila rabbiki. Kembalilah menuju Tuhanmu. Radiyatan mardiyah. Dengan keadaan redha dan diredai. Wadkhuli fi ibadi. Masuklah engkau ke dalam kelompok orang yang menjadi hambaku yang taat. Wadkhuli jannati. Dipersilakan masuk syurga. Allah persilakan. Asalkan kita termasuk orang yang redha dan diredai. Kita redha dengan Allah sebagai Tuhan kita. Kita mengaku Allah lah satu-satunya Tuhan kita. Satu-satunya tempat kita minta ampun. Satu-satunya tempat kita bergantung. Allahus Samad. Allah tempat kita bergantung. Berarti kita redha. Apabila kita redha cemia dengan Allah, Allah meredai kita. Radiyatan mardiyah. Sebut dalam surah tadi. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati.
Habislah kita Maliki Yaumiddin. Kemudian iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Maknanya ialah hanya engkaulah yang kami sembah, yang kami ibadahi, dan hanya kepada engkau kami minta tolong. Tengah. Allah ngajar kita. Supaya kita tahu yang hanya boleh disembah Allah. Tempat minta tolong Allah. Walau sekecil ni. Kita susah hati, sedih, adu dengan Allah. Barang tak hilang, adu dengan Allah. Apa aja? Ya Allah, aku sedih hari ini. Gembirakanlah hatiku ya Rabbi. Gembira dalam taat kepadamu. Yang gembira itu pasal. Minta gembira yang membawa kepada pahala. Ya Allah, aku kecewa. Hilangkah kecewaanku ini ya Rabbi. Minta. Aku ada duit ya Rabbi. Duit enggak cukup-cukup tu. Macam ni tu aku tu. Sedangkan aku ada keluarga, ada apa. Aku kekurangan ya Rabbi. Bukakanlah pintu rezeki untukku. Dalam sembahyang ada. Rabbi fili warhamni. Wajburni. Wajburni artinya cukupkanlah keperluanku. Wajburni. Cukupkanlah keperluan harianku. Kita minta. Rabbi fili, ampunkan dosaku. Warhamni, kasihanilah aku. Wajburni, cukupkanlah keperluan harianku. Warfa'ni, angkatkanlah derajatku. Ini pada orang-orang biasa, biar aku jadi tinggi sikit derajatku di sisimu di akhirat kelak. Warzuqni, berikanlah aku rezeki. Wahdini, berikanlah aku hidayah. Wa'fu anni, dan maafkanlah aku ya Rabbi, dan sehatkanlah aku. Wa'afini, sehatkanlah aku. Mau kita nangga cukup lengkap diajar Allah. Siapa ngajar tambah percaya ketika duduk antara dua sujud? Allah ngajar melalui nabinya Muhammad. Apa bacaan ketika duduk antara dua sujud? Bukan direka oleh Nabi, bukan direka oleh orang, tapi benda yang datang daripada ajaran Allah SWT kepada Nabi kita, dan Nabi mengajar kepada para sahabat. Para sahabat menyebarkannya sampai ke zaman kita kini itu. Baik, jelaskan bunyi sabdu tasydid. Mun iya te, jelaskan bunyi sabdunya. Iya, tekan sikit. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kena ditekan. Yang memberi makna iyyaka na'bud. Hanya engkau saja yang kami sembah. Wa iyyaka nasta'in. Dan hanya kepada engkau kami minta tolong. Dibaca iya si ada tasydid. Iya kita baca. Bukan iya. Iya aja katalah kita baca. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ada sabdu. Kata Ibnu Katsir dalam nu'yanya, dalam kitabnya, ia nak ada sabdu ya, memberi makna du'us syams. Apa du'us syams? Yaitu sinar atau cahaya matahari. Hanya cahaya matahari yang aku sembah. Jadi macam ya. Hanya cahaya matahari tempat aku minta tolong. Kan kita sengaja kan jadi kufur. Hanya kerana sabdu itu. Si dibaca. Kita baca dia iyyaka na'budu wa iya. Baca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ada sabdu. Baik. Jadi perkataan iyyaka ya, ada sabdu ya, adalah merupakan untuk mendapat apa yang kita minta. Jangan minta kepada selain daripada Allah. Jangan. Minta bomoh. Minta dukun.
minta arah jin, minta arah dak pelesit dan segala macam. Jangan. Minta kan siapa? Iyaka, hanya engkau, yaitu Allah. Minta ya, tauhid uluhiyah. Minta kepada Allah sahaja. Iyaka na. Baca dengan betul lah, kita amal. Dan amalkan. Iyaka hanya engkau, Allah sahaja, tempat kita menyembah. Okay? Kita mengakui bahwa yang kita sembah hanya Allah Ta'ala. Kadang-kadang kalau kita sik merhati benda tu, ustaz nak benda nak dah tahu kami ya daripada. Jangan. Jangan sombong macam ya. Kita kadang mula melakukan kesalahan tanpa kita sedar. Dengan adanya peringatan macam tu, maka memberi peringatan kepada kita untuk mengkoreksi diri kita. Mungkin ada kesalahan. Mungkin ada. Mesti ada salah. Alhamdulillah. Kenapa ruginya kau dengar? Ada rugi kau dengar. Makan kau dapat pahala. Wah, Fatihah ya pun ditafsir juga Ustaz. Ada yang anak-anak saya macam ya. Lu kena. Fatihah kan hari-hari kita bacanya. Banyak hikmah dalam ayat yang belum kita tahu. Sampai sebuah buku Nafsir Fatihah, sebuah buku tebal. Tu daripada kita sikit aja. Ya pun dah kita rasa bukan main lagi. Banyak kesalahan yang kita lakukan. Kemudian perkataan iyaka juga tadi hikmahnya untuk supaya kita jaga waktu salat kita walau sesibuk mana sekalipun. Tengah apa? Tengah tidur, terdengar azan, terbangun, angkat. Tengah bermain, berhenti main. Tengah kerja, minta izin, berhenti sekejap, nak salat 5 minit. Kecuali nak makan. Jangan sembahyang dulu, makan dulu. Kena takut teringat dengan makanan dalam sembahyang. Apabila kita teringat dengan makanan dalam sembahyang, sembahyang kita jadi si osyok. Karena kita lapar. Sebab ya ada sebuah hadis, iza quddimal asya, apabila dihidang makanan malam, kebetulan waktu sembahyang masuk, maka makan dulu baru sembahyang. Tapi nak lain selain daripada ya, kita disuruh supaya tinggalkan dulu pekerjaan-pekerjaannya. Kecuali benda urgent, benda-benda emergency, ayat lain cerita. Benda-benda biasa, kita disuruh tinggalkan untuk menunaikan ibadat salat yang diperintahkan oleh Allah SWT terlebih dahulu. Itu, jaga waktu salat walaupun sesibuk mana. Karena salat adalah tugas terpenting. Tugas kita dengan Allah, pencipta kita. Tugas kita dengan sesama manusia kita anggap penting. Nah, takut ngebos kita teh. No, bos besar sih takut. Bos besar no, Allah sih takut kan? Tentulah lebih layak untuk kita takut dengan bos besar no, yang nak pencabut nyawa kita. Bos manusia siapa pencabut nyawa kita tanpa izin Allah Ta'ala. Siapa nyuruh kita jadi miskin? Karena rezeki datang daripada Allah. Maka ikut nak bos besar. Okay? Agaknya dulu. Kena ada kau nunggah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nunggah. Empang hati kau nunggah ompang kau sing agak.
Coba mau bos nunggah. Oh, Habib, situ dulu. Oh, berebut. Sampai nak terusuk. Mau bos nunggah. Tapi Allah nunggah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Relax. Mana nak merokok masih merokok. Mana nak main gasin masih main gasin. Si peduli. Kena boh besar si nampak. Si nampak. Yang membuat manusia jadi macam seolah macam si penting. Si nampak bosnya. Kan si menghukum kinek-kinek juga. Tunggu kolam kubur aja. Si dihukum kinek-kinek di dunia lah. Yang membuat kita jadi si takut. Baik. Kemudian kita lihat lagi. Ya. Azan misalnya berkumandang. 24 jam setiap hari. Seluruh dunia bergiliran. Mungkin kita anggap peta dunia ya. Kan beza negeri kita dengan Indonesia sejam, dengan Thailand sejam. Kita anggap selesai bank Indonesia, sambung bank di Malaysia. Selesai bank di Malaysia, sambung bank di Thailand. Selesai bank di Thailand, sambung bank di Vietnam. Sebenarnya terus 24 jam masih berhenti. Saya ada berhenti bank 24 jam. Bersambung-sambung negeri ke negeri, negeri ke negeri, negeri ke negeri. Disebabkan beza waktu dek. Tangga tak hikmah Allah Subhanahu Wa Taala membezakan waktu beberapa minit antara sebuah negeri. Situ dah masuk salat waktu Isya, sinun belum. Pap kita bang situ 5 minit masuk bang. Masuk waktu salat negeri jiran kita. Bang di sia. Masuk ke waktu salat di negeri jiran nak tu dek. Bang lagi sia. Gialah seterusnya sampai ke Amerika, sampai ke England, sampai ke apa. Bertubuk-tubuk, bersambung-sambung, sambung-sambung 24 jam. Tiap hari sampai kiamat. Okey? Sampai kiamat. Benda yang akan berterusan. Sehingga kiamat berterusan hingga kiamat. Tadi, bangnya silih berganti setiap saat. Gempangkah hati kita si peduli? Dengan tunggah yang seluruh dunianya ditunggah. 24 jam. Si berhenti-henti. Dari mula Islam diturunkan dulu. Syariat azan dijadikan untuk nunggah orang salat. Sampai ke hari kita kini tu. Sampai ke dekat-dekat dengan kiamat. Si berhenti. Berterusan azan. Ada sidak NASA pergi ke luar angkasa. Kan tak dengar azannya. Dari sebuah negeri ke sebuah negeri, sebuah negeri, sebuah negeri. Bersambung-sambung, sambung-sambung. Membuat dia jadi kagum. Ada yang masuk Islam. Hebat. Dia orang tawaf. Semua benda-benda ya yang difardukan oleh Allah Ta'ala kepada kita ya, merupakan perkara-perkara yang ajaib. Yang saya akan tahu tentang keajaiban benda ya, kecuali kita belajar. Kecuali kita menyelidik dan beriman dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Baik, kemudian nasta'in. Nasta'in ya ialah mad arid lis sukun. Panjangnya 4 hingga 6 harakat. Nasta'in. Asalnya cuma 2 harakah sebenarnya. Nasta'in. Cukup. Tapi oleh karenanya wakaf, dianjurkan supaya jadikannya mad arid lis sukun. Panjangnya lebih daripada 2 harakah, yaitu 4 hingga 6. Kalau diwasal disambungkan, pendek jadinya. Jadi mad asli. Ya tadi, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dan kita ngaku bahawa kita menyembah Allah Ta'ala, kita sanggup.
Pala kita tuh kan sentiasa di atas. Kita sanggup nunduk kepala kita, cium tanah. Untuk siapa? Untuk Allah. Padahal debah tu pak berjalan. Tadi lagi kita semayang, kita tunduk dahi kita yang sentiasa di atas kita tu, berdiri, duduk punya di atas, berdiri punya di atas pala. Tapi tiba untuk salat, menyembah Allah, kita menghina diri kita. Terus meletak dahi kita, hidung kita ke tanah. Sebagai nunjuk kehambaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah suka kita merendah diri kepadanya. Jangan sombong. Dan kita merasa pun ketika kita sujud, kita rasa kita, ya Allah, betapa kerdilnya aku di hadapan-Mu ya Rabbi. Aku tunduk, palaku yang sentiasa di atas, terpaksa aku turunkan palaku ke tempat orang berjalan demi untuk menyembah-Mu ya Rabbi. Macam ya? Sanggup berhenti sebentar, sesibuk apapun untuk salat. Nah, sanggup perbaiki ibadah demi memperhambakan diri kepada Allah. Terus memperbaiki semayang kita. Jangan mudah merasa puas hati. Aku semayang dah okey, saya perlu dibaiki lagi. Jangan. Jangan. Kalau kedong ada masa, ada orang ajar, manfaatkan. Kelak kita tu akan makin tua. Mau kita si cari ilmu masa muda tu ilmu untuk ibadat sejarah betul. Kelak dah tua baru kita start nak belajar. Lagi lah malu. Okay? Bila kita dah tua, baru nak mula belajar. Sanggup perbaiki ibadat demi memperhambakan diri kepada Allah. Jangan jadi iblis. Jangan biarkan iblis membisikkan kepikiran kita. Tunggu dan tangguh dulu nanti-nantilah. Kelak-kelak lah mekik semayang si penting juga. Jangan ikut kata iblis ya. Nyuh kita nangguh. Kelak-kelak je. Si bodoh ya kelak tunggu ada masalah Ustaz. Ya gago kau. Mekik salat pun amat ne ya mekik salat ya. Sikit sekali untuk membetulkan salat. Karena perkara yang pertama ditanya di akhirat kelak setelah kita bangkit daripada kubur, sembahyang kita betulkan isi. Mesti betulkan jadi problem. Masa di dunia kita semua belajar, semua meluang sikit masa untuk belajar. Kita menganggap diri kita dah pandai, menganggap diri kita dah okey dan sebagainya. Karenanya merasa paling benar dan baik. Aku tu dah okey dah Ustaz. Semayang aku mengganti dapat pahala. Dia perlu lagi nak belajar-belajar semayang buang masa aja. Jangan. Jangan sombong kelakar bunyi. Semayang kita tu, walaupun kita dah belajar banyak, belum sempurna semayang kita tu. Kadang-kadang kita emosi dengan semayang. Cepat gila tanpa kita sedari. Rokok sekejap ya rokok. Tulang belakang tu pun belum lurus. Dah angkat. Sujud macam ya juga. Kadang kita sih terasa. Jadi kesalahan-kesalahan kita sih sengaja ya lah. Perlu diperhatikan. Macam ni nak ngatasi benda ya. Kerana benda ya dicek di akhirat kelak bah. Punya si dicek si kisah. Ya dicek. Diperiksa. Amalan yang pertama-tama ditanya setelah kita keluar daripada kubur kata Nabi, ialah salat. Sekiranya salat okey, maka ibadat lain diperiksa dengan ringan aja. Tak puasa, tak zakat apa. Asalkan salat ya dah okey, nak lain diperiksa secara ringan saja. Jadi kita jangan merasa paling benar dan orang yang paling aku paling baik, paling bagus, semayang paling okey. Jangan. Jangan. Baik.
Untuk merendahkan diri kepada Allah, sifat merendah diri ibadah kepada Allah, ada 3 sifat yang mesti ada. Pertama, mahabbah, cinta, patuh kepada Allah, sayang dan cinta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Macam mana cara mencintai Allah? Ikut semua nak disuruhnya. Tinggal benda nak si disuruhnya. Benda nak memurkai Allah, jangan dipolah. Maka kita akan tumbuh rasa cinta kita dengan Allah. In kuntum tuhibbunallah fattabi'uni, dan ikut Nabi. Yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. In kuntum tuhibbunallah, kalau kamu benar-benar mencintai Allah, kata Allah dalam Quran nyebut, fattabi'uni. Nabi kata ikutlah ajaranku, kata Nabi. Kita orang ikut ajaranku, kata Nabi, berarti kita cinta dengan Allah. Yuhibbukumullah, Allah akan mencintai kita. Bukan sakat dia aja. Wa yaghfir lakum dzunubakum. Nah, Allah akan mengampun dosa kamu. Ya janji. Kalau benar kau cinta dengan Allah, ikut aku, kata Nabi. Ikut no ajaran aku, jangan keluar daripada yang diajar oleh aku ya. Allah akan mencintai kamu dan mengampun dosa kamu. 3. Sini nak cari. Cinta apa yang Allah cinta? Allah cinta dengan apa? Suka dengan orang saleh. Maka kita berbaik dengan orang saleh. Cari orang-orang saleh. Orang-orang yang baik. Orang-orang yang suka dengan ilmu pengetahuan. Orang-orang yang suka berbuat kebajikan. Cari. Orang suka yang bersedekah. Jangan cari nak jenis kedekut. Jangan berkawan dengan jenis suka malah sesuatu yang melawan Allah SWT. Ya, di antara caranya. Cintailah apa yang Allah cinta. Nescaya Allah cinta dan bersih, taat, patuh dan jujur. Mesti ada perasaan khauf dalam jiwa kita. Takut, rasa takut dengan seksa Allah Ta'ala. Jangan merasa, aku takut mau Allah nyuruh aku masuk neraka pun si hal juga bah. Jangan. Kau main berani. Yang mesti ada perasaannya dalam. Khauf namanya. Seperti khauf, merasa takut melanggar perintah Allah. Merasa takut mengerjakan apa yang Allah suruh. Merasa takut dimasuk oleh Allah Ta'ala kita ke dalam neraka. Yang mesti ada dalam jiwa kita. Khauf ya. Bukan khauf aja. Disertai dengan raja. Seperti raja. Raja tu mengharapkan kepada Allah. Ya Allah, aku mengharapkan keampunanmu. Aku mengharapkan pahala darimu atas kerja amal baik yang kulakukan semasa di dunia. Supaya dapat membantu aku di akhirat kelak. Jadi pengharapan yang mesti ada. Hope. Dalam bahasa Inggeris sebut. Nah, hope yang mesti ada. Raja ya, hope. Mengharapkan sesuatu. Takut dan mengharapkan. Mesti ada 2 ya dalam jiwa kita. Baru kita selamat. Kau apa dah jam? Okey. Kita nangga dalam sejarah Islam. Ada 3 orang yang sombong, yang semua ngaku, semua merendah diri dan mencintai Allah. Siapa? 1 Iblis, 2 Firaun, 3 Qarun. 3 ya. Dalam sejarah Islam, manusia paling sombong, 1 orangnya, pertamanya Iblis, sampainya dihalau daripada syurga. Padahalnya asalnya orang bagus. Di kalangan malaikatnya ya dulu. Tapi akhirnya dikutuk oleh Allah Ta'ala karena si mau taat dengan perintah Allah. Dia juga Firaun. Sampai ngaku dirinya Tuhan. Dia juga Qarun. Ditimbun oleh harta. Jadi kedekut si mau berinfak kepada jalan Allah Subhanahu Ta'ala. Akhirnya Allah musnahkan mereka bertiga. Habis. Iblis dihalau daripada syurga. Sampai karituknya jadi orang jahit. Kerjanya ngacu orang. Kelak kiamat
yang akan disumbat ke dalam neraka. Yang ngumpul orang-orang yang mau jadi kawan-kawannya. Masa tu sebanyak mungkin. Siapa mau jadi gengnya boleh lah. Fir'aun mati dalam keadaan hina. Ini tu ditayang jenazahnya di dalam museum di Mesir. Okay. Semua orang nangga gelik, nangga hitam, legam, tidak kesia tubuh. Walaupun si hancur. Sengaja Allah si hancurkannya. Tujuannya untuk supaya menjadi pelajaran kepada orang yang datang kemudian. Dia juga Qarun tenggelam ditelan oleh bumi di Mesir juga. Sampai hari itu nyelum sampai di Bahn. Masih tengah ditelan sampai kiamat. Itu seksa. Allah seksakan kepada orang-orang yang sombong tadi. Makanya kita jangan jadi orang yang sombong. Ulasan ulama tafsir Syekh As-Sa'di, ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim, tunjukkanlah kami ke jalan yang lurus, yaitu tunjukilah dan berilah taufik kepada kami meniti jalan yang lurus. Ya maksudnya ihdinas siratal mustaqim. Kita minta Allah beri kita taufik. Apa taufik? Taufik ialah supaya Allah membuka jalan mudah untuk kita melakukan ibadat. Ya erti taufik. Kita tengah periksa. Periksa kan susah nak jawab soalan. Kita doanya dapat taufik. Taufik artinya dengan mudahnya dapat jawab. Ya taufik. Sebagai orang Arab kita keluar daripada periksa, doanya kita wafaqallah. Wafaqai daripada perkataan taufik lah. Wafaqakallah. Mudah Allah. Tulisnya wabillahi taufik. Hanya kepada Allah kami memohon memudahkan segala urusan yang kami lakukan. Ya erti taufik ya. Jadi ihdinas siratal mustaqim. Kita minta ya Allah tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Permudahkanlah jalan. Jadi orang taat, si degil, si keras kepala. Dengar kebaikan, lu terus mau ngikut. Dengar kebenaran, lu terus mau ikut. Si banyak tanya. Si banyak nentang, nengkar dan sebagainya. Okey, kita minta taufik daripada Allah Subhanahu wa taala. Siratal ladzina an'amta alaihim, jalan orang yang pernah engkau beri nikmat kepada mereka. Yaitu jalan membawa kepada keredaan Allah Subhanahu wa taala. Kita minta an'amta alaihim. Ku minta ya Allah jalan yang mendapat nikmat pahala daripadamu dan mendapat nikmat syurga di akhirat kelak. Tunjuk padaku ihdinas sirat. Tunjuk aku jalannya. Jalan jadi orang baik dia tunjuk. Jangan kau sesatkan aku. Ihdinas siratal mustaqim. Permudahkanlah jalanku menuju kebaikan. Terus orang ngajak mula kebaikan, si mau. Jangan. Ya orang si dapat taufik. Orang dapat taufik, alan kita ya belajar. Okeylah, nanti pergi. Mudah. Kalau mula kebaikan, mudah. Kalau mula keburukan, hanya si mau. Ya maksud taufik ya. Jadi kita minta ihdinas siratal mustaqim, tunjuk kami jalan yang lurus, siratal ladzina an'amta alaihim, jalan orang-orang yang pernah engkau beri nikmat kepada mereka, yang membawa kepada syurga. Dengan cara mengetahui kebenaran dan mengamalkan apa yang kita tahu ya. Sikit kita belajar, kita amalkan. Okay. Jangan nunggu banyak. Menunggu banyak baru nak mengamalkan, susah. Sikit tahu, sikit amalkan. Jangan ditinggal. Tetap teguh pada ajaran Islam. Jangan jadi sesat. Kita minta di akhir ayat surah Fatihah. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdub. Kami sih mau jadi orang yang kau murkai, maghdub. Waladhdallin, dan orang-orang yang sesat. Dalam tafsirnya nyebut orang-orang yang dimurkai Allah adalah orang-orang Yahudi.
Dan orang yang ialah orang Nasrani. Dhalin, orang yang sesat adalah orang Nasrani atau orang Kristian. Minta jauh lah. Kita jadi murtad dan sebagainya. Tiba-tiba jadi murtad. Baik ya Allah ngajar kita doa sebelum salam. Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atika. Wahai Tuhan yang membolak-balikkan hati, tetapkan hatiku dalam menganut agama Islam dan di dalam mengerjakan ketaatan kepadamu. Minta. Kadang-kadang iblis tu ngaco kita. Rindu jadi Kristian kena sembahyang sekali seminggu enggak? Misalnya. Kita orang Islam sembahyang setiap hari. Iblis nyaka ngaco macam ya. Mau ada terlintas kira ya, cepat-cepat baca ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atik. Atau nak diajar Tuhan dalam Quran, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Cara nak mengelak supaya kita terus melayan pemikiran kita yang boleh membawa kepada kesesatan ini tadi. Yaitu jalan para nabi, para siddiqin dan orang-orang jujur, syuhada dan salihin. Ya an'amta alaihim. Siapa orang yang disebut dalam surah Fatihah? Siratal ladzina an'amta. Siapa sida an'amta? An'amta ya ialah para nabi, para siddiqin, para syuhada, para salihin. Ya. Kita mau jadi kedak sidak tu. Bersama adanya kelak dalam surga. Siratal ladzina an'amta alaihim. Tunjukkanlah kami ke jalan orang yang pernah engkau beri nikmat hidayah kepada mereka di kalangan para nabi, para siddiqin, para syuhada, para salihin. Kita minta. Ghairil maghdub, bukan jalan orang-orang yang kau murkai. Waladhdallin, dan bukan jalan orang-orang yang sesat. Masih mau. Mereka mengetahui mereka yang mengetahui kebenaran memiliki ilmu namun meninggalkannya. Jangan. Ya orang ghairil maghdub yang dah ada ilmu macam sidak Yahudi yang tahu kebenaran Muhammad adalah nabi terakhir. Dalam kitab dan dah ada. Tidaknya tahu kebenaran agama Islam. Tapi semua ikut. Degil, sombong. Orang Kristian samanya tahu Yesus bukan anak Tuhan. Dia sangkaan-sangkaan dan aja. Tapi Yesus mau. Yang masih tetap dalam kufur. Sebab ianya dianggap dhalin, sesat. Sesat daripada jalan yang sebenar. Yang meninggalkan kebenaran kerana kebodohan dan kesesatan, ya ibu katalah. Nang si belajar, si tahu apa-apa, jadi pak turut aja. Seperti orang Nasrani yang semisal dengan mereka. Orang Nasrani, orang Kristian, yang pak turut aja. Orang madah Jesus anak Tuhan lah, sembah lah. Jesus ya kelak nyuruh termasuk surga, masuklah. Jadinya men pak turut kira aja, tanpa ilmu. Sedangkan dalam kitab mereka ada memberitahu bahawa Nabi Isa itu adalah Nabi dan Rasul bagi Bani Israel. Bukannya Tuhan atau anak Tuhan. Tapi degil, semua ikut. Bersikukuh dalam sesat, semua berubah. Itulah tadi huraian ringkas tentang surah Al-Fatihah. Mungkin setakat aja dulu, jam dah pukul 9. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.